Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no kuv Nplej Yeeb Yaj Channel zoo siab tau los npaj tau ib txoj me dab neeg sib hlub tsis sib tau coj los rau peb sawv daws mloog ua ke ua ib txoj kev lom zem thiab. Txoj me dab neeg ntawm no muab txhais tau hais tias dab neeg los yog neeg, neeg los kuj yog ib yam nkaus nawb. Vim hais tias nws tseem tshwm sim sai sai rau thaum 2010 nws txog rau 2014 xwb. Vam thiab cia siab hais tias cov me phooj ywg uas nyob rau saum huab saum cua los yog nyob rau hauv YouTube, Facebook no sawv daws yuav sau lub siab hlo los mloog kuv tham me ntsis me ntsis txog ntawm zaj dab neeg no rau peb sawv daws mloog tsis ib txoj kev lom zem thiab. Txawm hais tias kuv Nplej Yeeb Yaj Channel nws tham tau zoo li cas thiab tham tau niag tsis meej tsis ntxaws li cas los thov peb cov phooj ywg sawv daws ho sib pab txhawb thiab. Nyob rau ib lub caij nyoog ntawd ces tseem muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug nyob rau ib lub zos hu lub zos ua Pas Dej Dawb no. Niag hluas nraug ces nyob rau lub zos hu hais tias Tiaj Xyoob Iab no, ho niag hluas nkauj nyob lub zos hu ua Pas Dej Dawb no. Tiam sis niag hluas nkauj thiab niag hluas nraug no nkawd tsis koom zej koom zos. Niag hluas nraug nyob lub zos hu Tiaj Xyoob Iab, niag hluas nkauj nyob rau lub zos hu ua Pas Dej Dawb no. Niag hluas nkauj lub npe hu ua Tsab Mim, niag hluas nraug lub npe hu ua Meej no. Meej thiab Tsab Mim nkawd twb ua nkauj ua nraug los tau lawm peb plaub lub xyoos nkaus, tiam sis Meej thiab Tsab Mim nkawd yeej sib hlub heev li. Txog thaum kawg Meej thiab Tsab Mim nkawd txoj kev hlub kuj mus tsis tau raws li lub siab xav thiab lub siab nyiam thiab. Lub zos Pas Dej Dawb thiab lub zos Tiaj Xyoob Iab no nws kuj nyob nrug li ntawm qhov mus li ob hnub ke nws thiaj li yuav mus txog thiab. Nyob rau ntawm uas Tsab Mim thiab Meej nkawd txoj kev hlub vim nws pib los ntawm lub me tsev kawm. Lub me tsev kawm ntawm no nws nyob rau nram ib lub zos Nplog lawm. Nws kuj tsis yog nyob rau hauv Tsab Mim zos los yog nyob rau hauv Meej zos, nws yuav nyob rau nram lub zos Nplog lawm. Meej thiab Tsab Mim nkawd nws yuav tuaj kawm ntawv nyob rau hauv lub zos Nplog, ces nkawd thiaj li tuaj sib paub nyob rau hauv lub zos Nplog xwb. Ab, kuv me nkauj Tsab Mim, kuv me nkauj Tsab Mim, es twb ncaim ntev ntev tas no lawm es koj nyob li cas lawm? Es koj puas tseem nco tau tus me qub Hmoob yav ntuj thaum ub uas muab koj daim dev ncauj hnia hnia thiab muab ntxo ntxo? Tsab Mim tus neeg kuv nco. Es lub sij hawm no kuv twb laus tag koj twb laus dua lawm, es koj mus tau leej tub leej roog zoo li cas xwb os? Es niaj hnub nim no koj mus yug muaj pes tsawg leej tub thiab mus yug muaj pes tsawg leej ntxhais lawm kuv me nkauj Tsab Mim a? Es zoo caij lawm thiab zoo nyoog es koj puas rov ncig tuaj txog wb tej me qub chaw lawm, wb tej me qub tsev kawm yav ntuj pem thaum ub es koj puas tseem ncig tuaj txog los kuv me nkauj Tsab Mim? Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces peb phaum kawm ntawv na yom, ces nws loj loj lawm nws mam li kawm na, kawm tag hoob tsib xwb ces nws yeej muaj li 15 xyoos lawm ces nws yeej zoo zoo tham hluas nkauj tas zog lawm. Ho nyob li ntawm cov hluas nkauj los nws kuj loj loj kawg li lawm thiab, nws kuj muaj 15 16 xyoo nws thiaj li mam kawm tag hoob tsib xwb ces nws mam li mus toj mos ib. Nyob rau ntawm peb lub zos no ces nws kuj muaj txog hoob tsib xwb, nws kuj tsis muaj txog mos ib lawm thiab. Ces nyob rau ntawm uas peb lub zos ces nws mus deb rau ntawm uas lub tsev kawm li ntawm qhov 15 lab kev ces peb tau mus pw xwb, peb kuj tsis paub nyob pem zej pem zos no mus kawm thiaus mus thiaus los no thiab no yom. Ces peb cov kwv tij thiab peb cov phooj ywg ob peb leeg peb kuj sau nra es khaub ncaws khaub ncaws mus pw rau nram Nplog thiab kuj mus ua tej lub me nyuam tsev me me zoo li lub tsev pheeb suab ces peb kuj nyob kuj pw rau hauv. Ces kaj ntug ces peb kuj mus kawm ntawv ces tav su ces peb kuj los ua su ua tshais noj tag ces peb rov qab mus kawm dua xwb. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd ces kuv kuj tsis tau paub Tsab Mim thiab nawb. Lub caij nyoog thaum ntawd ces Tsab Mim ces nws kuj yog uas tus neeg tseem yig yiag thiab yuag yuag xwb, nws kuj tsis tau zoo nkauj thiab ces kuv pom ces kuv hais tias, ab, cas tus hluas nkauj ntawd nws ho tsis zoo nkauj heev ne, tab sis cas ho muaj muaj kab lia na no na yom. Ces kuv cov phooj ywg hais rau kuv hais tias, aib, koj txhob hais li ko, tsam ces ntuj npam koj tau tham na. No ces kuv xav hais tias, ab, niag dab tuag npaum ntawd kuv niag nyiam nyiam heev os. No cov phooj ywg cem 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 kuv tag ces peb txawm los tsev lawm thiab ces Tau ob hnub tom qab ces kuv ho pom nws mus da dej ces, ua li cas niag hluas nkauj dab dab tuag ntawd ho tseem sim tuaj da dej ntawd lawm thiab na? No ces kuv hais rau kuv tus phooj ywg tias, mus saib tus hluas nkauj ntawd da dej yom, ntxim li nws tib leeg xwb ces wb mus saib nws da dej ib pliag wb mam li mus tsev. No ces niag phooj ywg tias, ab, mus kuj mus xwb las as, wb tseem mus saib niag hluas nkauj ntawd da dej. Ces mus saib niag hluas nkauj ntawd da dej ces, o, kuv saib ua cas niag hluas nkauj ntawd lam yuag yuag siab siab xwb, cas es ncej qab yuav mus dawb tag npaum li thiab no na. Ces kuv tseem tham ntag, kuv tseem tias, nyob zoo tus muam, es koj lub npe hu li cas? No cas nws tig tuaj, o, cas ho tsis yog niaj hnub i lawm, es kab lias tom txij nkaus ho tus me zoo zoo nkauj luag ntxhi rau kuv xwb ces tseem muaj siab tsawv thiab ces kuv txawm luag ntxhi rau nws, nws txawm luag ntxhi rau kuv, nyob zoo leej nus, rau kuv thiab. Ces kuv tias, nyob zoo thiab os, es koj tuaj da dej leeg xwb los? No ces nws teb rau kuv tias, aw, yog mas, kuv tuaj da dej leeg xwb os, es neb tuaj da dej thiab los leej nus? Tsis yog, wb yog taug kwj ha ua si xwb os, es pom koj da dej no wb lam los saib koj ib pliag ces wb mam li mus tom tsev kawm ntawv xwb. No ces niag hluas nkauj tias, los zoo kawg li os leej nus, es los peb da dej ua ke os. No ces kuv txawm tias, ab, ua li cas niag hluas nkauj no nyuam qhuav sib pom kiag no xwb txawm sim yaum kuv da dej lawm ne, tsis yog nyiam kuv lawm sab? Ces kuv tias, koj da xwb tau lawm leej muam, es kuv yuav mus tsev thiab, kuv yuav mus tsev yuav mus npaj hmo noj thiab, vim hais tias lig lig lawm, lub sij hawm no twb yog 4 moos tawm yuav txais 5 moos lawm thiab, tsam tsaus ntuj ces kuv cov phooj ywg los ces kuv ua tsis laib hmo no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces kuv cia li los lawm. Ces tshuav niag hluas nkauj xwb, ces niag hluas nkauj txawm da da dej tag ces niag hluas nkauj mam li lawv qab los. Kuv txawm los ua hmo peb noj tag nrho ces kuv txawm xav xav, ab, cas niag hluas nkauj ntawd yuav mus zoo nkauj ua luaj thiab ne, hnub i pom cas twb tsis zoo nkauj li ntawd sab. Cas tam sim no mus pom es ho tsis yog tus qub hnub i lawm na. Tus hnub i mas rab niag yuag yuag siab siab plhu dub dub xwb. Ua li cas tam sim no es tus no es plhu yuav mus txawj mos thiab txawj ntxim hlub ua luaj ne? Ncej qab los yuav mus dawb tau mos ntxim hlub ua luaj li ntawd thiab. Xyov yuav ua li cas, puas yuav nrhiav tau ib lub sij hawm twg mus nrog nws tham lus ua si ne? Kuv tseem xav xav tag nrho ces kuv cia li los pem chaw pw lawm. Vim tias peb lub tsev noj mov thiab peb lub tsev pw na yom, nws nyob ib qho deb tsawv tsawv li ntawm qhov plaub tsib caug mev ntawd thiab. Lub tsev pw no ces nws nyob rau pem qaum kev lawm, ho lub tsev noj mov ces nws nyob rau nram qab kev lawm. Ces peb cov tsev kawm ces nws nyob ncig pheev ntws tod tag nrho no na. Ho niag hluas nkauj lawv lub no mas nws ho nyob rau ntawm uas txoj kev uas peb mus nram Heev Qhuas uas lub tsev mov na, ces nws tseem nyob kiag ntawm qab ke txias kiag kev ntawd thiab. Ces kuv pheej mus mus los los li ntawd ces kuv ntsia thaum twg los pheej pom nws thiab no na. Ces kuv los txog pem tsev no ces kuv xav xav hais tias, ab, yuav ua li cas, xyov yuav ua li cas thiaj li muaj lub peev xwm yuav mus tham tau lauj. Hnub i kuv twb hais rau lawv hais tias nws tsis zoo nkauj li no, tam sim no ntshe tsam lawv qhia nws lawm pob, mus tham nws los ntshe xyov tes nws puas yuav nyiam kuv li thiab lauj. No ces kuv tseem los xav xav tag nrho ces kuv tseem mus hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, wb twb noj hmo tag lawm ces koj nrog kuv thiab wb ob leeg mus rau nram cov me nyuam ntxhais nrad, wb mus nrog lawv tham lus ua si no na. Ces kuv niag phooj ywg ntawd tseem saib saib ntawd ces kuv niag phooj ywg hais rau kuv hais tias, ab, mus los mus xwb los mas, kuv los kuj saib ntawv tsum lawm thiab, yog hais tias koj xyeej thiab no ces wb kuj mus nrog lawv txuas lus ua si lawm pob, kom txhob laj laj nyob ib pliag uas kom lig tsawv 8 moos teb mam li los pw. Vim hais tias lub sij hawm thaum ntawd mas cov nais khu thiab cov nais hiam no mas lawv sib ntxub li os. Cov nais khu no mas lawv kav kav cov me nyuam ntxhais tas zog li, yeej tsis pub peb cov me nyuam tub mus nrog me nyuam ntxhais nyob li. Yog hais tias leej twg tseem mus nrog me nyuam ntxhais nyob ces txiv qhab niam los yog coj mus rau txim rau nram, los hais tias yog nram uas qhov lus thoo no na, coj mus rau txim rau nrad sawv daws saib, coj mus phaj npawv xab luaj rau nrad thiab no na. Ces wb tseem ntshai ces wb tseem mus nyob, thaum ntawd ces twb yog 6 moos lawm, 6 moos tawm me ntsis ntawd ces txawm ob leeg phooj ywg txawm sib koom siab mus tham thiab no na. Ces mus txog nrad lauj, ces mus, ces niag hluas nkauj Tsab Mim no na, ces nws tseem thuam ntawv coj los saib saib tas zog li ces kuv mus txog ces kuv hab paub cas ces kuv mus nres nres ntawd ces kuv txawm hais lo lus hais tias, Tus muam, es koj saib ntawv es koj muaj kev cai kam dab tsi os, los yog koj lam saib ua si xwb na? No na ces nws teb rau kuv hais tias, Au, koj tuaj los? Ces kuv teb rau nws hais tias, Aw, kuv tuaj kawg os. Tias kuv tsis muaj dab tsi thiab, kuv tsuas yog puag ta es xib fwb lawv muab tau ib qho kev cai kam rau kuv es kuv yuav coj los ua me ntsis me ntsis ces kuv yuav pw lawm thiab. Ces kuv hais tias, Au los, zoo kawg li os, es kav tsij rau siab ua na thiaj li tau. No ces niag hluas nkauj ntawd hais tias, Es tij, es neb tuaj no es neb lam tuaj ua si xwb los yog uas neb tuaj dab tsi na? No ces kuv kuj tsis paub teb thiab ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Wb lam tuaj ncig ua si tej no xwb os, ib pliag ces wb mus pw los. No ces nws txawm hais rau kuv tias, Ab tij, es tsis tau nug es koj lub npe hu li cas thiab na? No ces kuv txawm xav xav tag ces kuv tias, Au, kuv lub npe hu ua Meej no. Es thov txim os, kuv kuj tsis tau paub koj lub npe thiab es koj hu li cas na? No ces nws teb rau kuv hais tias, Au tij, kuv lub npe hu ua Tsab Mim no. Es koj niag khub ntawd ne hu li cas thiab? Au, kuv niag khub no hu ua Khwb no. Los zoo kawg, neb ob lub npe zoo zoo phim phim neb kawg li yom. No ces kuv tseem teb nws hais tias, Ab, twb tsis phim thiab, lam tim li no xwb twb tsis zoo thiab na. Tsab Mim tseem hais rau kuv hais tias, Ab tij, es neb zaum ntawm neb, neb zaum ntawm neb, kuv sau ntawv me ntsis me ntsis no rau peb mam li tham lus ua si no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces Tsab Mim tseem sau sau ntawv ib pliag ces kuv txawm hais rau Tsab Mim hais tias, Ab, Tsab Mim, es koj tsis khoom thiab ces koj tsis khoom rau wb tham lus ua si, koj pheej tseem muab kev cai kam, koj tseem sau ntawv thiab ces wb tsis paub nyob ces wb rov qab mus tsev los. Ces nws txawm hais rau kuv ntag, nws txawm tias, Ab tij, es twb tsis muaj leej twg es muaj kuv ob tug niam laus thiab kuv xwb es peb nyob ua si ib pliag neb mam mus mas. No ces, Kav liam, tag kis tej tso wb mam li tuaj dua, yeej tsis tsam ces xib fwb lawv ho tuaj pom thiab ces nws ho muaj cua ob rau hauv hoov hiav no thiab, ces wb rov qab mus los. No ces Tsab Mim txawm luag ntxhi rau kuv, txawm lub qhov muag qab zib rau kuv ces kuv xav hais tias, Ab, cas nws ho ua tau li ntawd rau kuv thiab ne, tsis yog nws nyiam kuv lawm sav. No ces wb tseem los lawm thiab, wb tseem los ces wb los peb ruam tom ntej no ces nws tias, Tij, es yog tias neb tsis nyob no ces neb mus, tag kis neb rov qab tuaj nrog peb nyob tham lus ua si. No ces wb tseem teb tias, Aw, ua li wb mus tag kis mam tuaj. No ces wb tseem los pw lawm. No ces hmo ntawd kuv los pw ib hmos kaj ntug, ces pw tsis tsaug zog li lauj. Pw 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 txog ntua rau thaum 11 moos tuaj txais 12 moos, xav npaum li cas los cas tus hluas nkauj no yuav mus txawj zoo nkauj tag npaum li no, hnub ib twb tsis zoo nkauj sav. Cas tam sim no nws yuav mus zoo nkauj thiab yuav mus txawj hais lus ntxim kuv siab ua luaj li. Pw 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 txog 12 moos ces tau kuv tsis nco qab xwb ces kuv yeej tsaug zog lawm. Tau tag kis kuv hnov los xwb ces twb 6 moos nkaus lawm. Ces kuv mus saib ces ua yuv, cas lig luaj lawm, twb txais 7 moos 30, 7 moos 30 xwb ces twb txog caij mus kawm ntawv lawm, twb txais 6 moos lawm, yuav ua cas na? No ces kuv twb tsis hnov li ces kuv tus phooj ywg twb mus cub mov siav lawm. Ces kuv xam zoj tau ib sab ces tsis pom kuv niag phooj ywg lawm, kuv sawv tsees los ces kuv ya ntxiag mus nram tsev mov xwb ces kuv niag phooj ywg twb cub mov siav twb ho zaub siav lawm ces kuv tias, Ub, zoo kawg li os, zoo kawg li os npawg Khwb, koj twb cub mov siav lawm. Kuv xyov ua cas kuv dab ntub hnyav tag npaum li kuv ho tsis hnov cub mov thiab. Zoo kawg li qhov koj cub mov es kuv sawv lig lig no wb thiaj tau mov noj lauj, yog tias koj tsis sawv thiab ces ntshe wb yuav kawg tuag tshaib li os. No ces nws tias, Aw, kuv twb cub siav lawm es wb noj tshais lawm wb yuav mus kawm ntawv. No ces wb txawm los noj tshais ces noj tshais tag ces noj tshais tas kuv mam mus ntxuav muag. Noj tshais tag ces kuv mus ntxuav muag tas ces nqa ntawv mus kawm tom hoob ces mus kawm npaum cas los, xav npaum cas los kuv lub siab yeej tsis nyob rau ntawm tus hluas nkauj li lawm. Xav npaum li cas los kuv lub siab yeej tsis nyob rau ntawm tus ntawd li lawm, kuv lub siab ces yeej caum nraim tus hluas nkauj lawm xwb no. Lub caij nyoog thaum ntawd ces lub sij hawm thaum ntawd peb ho yog lub aib lawm thiab lauj. Peb yog lub aib thaum ntawd yog peb twb kawm yog mos ob kiag lawm thaum ntawd na, ho lawv ces yog mos ib ntawm tuaj tom qab ces lawv kawm mos ib ces peb kawm mos ob lawm. Ces lub caij nyoog thaum ntawd ces peb kawm kawm ces peb nyob ua ke nyob ua ke li ntawd los tau ib phiam nkaus xij phais thib ib tag ces zoo li wb txoj kev hlub ces nws zoo heev lawm lauj. Zoo heev lawm ces wb sib tham sib tham los mus ces zoo li wb sib nkag siab heev lawm thiab ces zoo li nyiam heev lawm na. Ces koj npuav qhob noom los koj muab rau kuv noj los kuv yeej kam nqos li lawm, koj npuav los koj muab cev rau kuv noj los kuv yeej kam nqos li lawm na. Ua li luag tej ib txwm piav txoj lus hais tias koj qaub ncaug los kuv muaj peev xwm nqos tau lawm no na yom. Ces wb sib sib tham los tau ib phiam, phiam ob los tag ces wb los tsev. Ces wb sib tham tau peb lub xyoos nkaus na, ces kuv kawm tag nrho mos plaub. Ces lub caij nyoog thaum ntawd kuv kawm tag nrho mos plaub ces nws kawm tag nrho mos peb ces kuv hais tias kom nws rau rau siab kawm kom tag mos plaub es yog hais tias wb sib yuav los wb mam li yuav, thiaj li tsis txom nyem no na, thiaj li tsis laib kawm pas xas ib yam li cov laus hais lawm no. Ces kawm tag nrho mos plaub los kuv kawm tag mos plaub ces nws kawm tag nrho mos peb ces kuv tseem mus kawm mos tsib lawm. Ces nyob rau lub zos Nplog ntawd no mas nws tsis muaj mos tsib lawm no, ces mos tsib no ces nws nyob rau ib lub zos Hmoob sab tim ntej zog lawm nws thiaj li muaj. Ces ntawd ces tseem muaj mos plaub xwb no. Ces nyob rau xyoo ntawd no ces nws twb yog uas xyoo uas kuv kawm mos tsib lawm ces kuv mus kawm rau lub hoos hias sab tim ntej zog lawm, ces kuv ho tsis nrog nws kawm lawm thiab no. Ces nws kawm rau lub hoos hias qub ntawd, lub tsev kawm qub ntawd ces kuv tsis paub li lauj. Tsuas paub hais tias kuv niaj hmo niaj hnub los xwb. Thaum chiv thawj ces nws kuj tsis txawv txav li cas thiab. Nws kuj nim no los txog los nws kuj nrog yus tham lus, nws kuj hais ub hais no zoo zoo rau yus tas zog thiab. Yog muaj tej thaum yus mus ntev ntev los lawm los cas los khawm yus cas quaj quaj ua rau kua muag mas niam ntws si niab rau yus tej, mus xub ntiag ua rau yus tej nqaws tsho tej mas niam ntub tag, thaum kua muag tag npaum ntawd ces yus xav hais tias txawm sim neej no txawm yuav zoo li cas los ntshe nws thiab yus yeej yuav tsum cia ib yig xwb xwb li no. Ces txawm dhau lub caij nyoog ntawd mus ces kawm tag phais thib ib ces phais thib ob ces zoo li nws tseem tham tau ib tug hluas nraug tshiab lawm ces kuv los. Ces los txog thaum twg los los nrog nws tham yeej tsis txawv txav li no, yeej tsis txawv txav li. Nws yeej tseem tham zoo zoo li qub ntag tab sis mas zoo li nws lub siab ces nws pheej muaj ib yam dab tsi zais lawm no. Yog hais tias hais lo lus xwb no ces nws yeej hais zoo zoo kawg nkaus li, nws yeej hais lus zoo zoo li, nws yeej tsis hloov lus li. Tab sis mas zoo li hauv lub siab ces nws pheej muaj ib qho dab tsi zais yus lawm no. Ces kuv los ob peb hmo los pheej tsis tau nws ib lo lus zoo zoo coj mus puag pw li puag thaum uas wb nyuam qhuav sib paub lawm. Ces wb pheej sib kov sib kov sib kov li ntawd ib ntus ces cas kuv hu xov tooj los rau nws los nws tsis txais lawm. Kuv hu xov tooj npaum cas los nws tsis txais li. Ces kuv los txog ces kuv hais rau nws hais tias, ua li cas koj tsis txais xov tooj li, koj puas paub hais tias kuv nco koj npaum cas no? Nws tias, aib, rau qhov kuv tsis tau txais xov tooj los twb vim yog hais tias peb cov xib fwb lawv muaj kev cai kam ntau ntau tas zog li. Kuv txawm ua kev cai kam ne kuv thiaj li tsis khoom los txais xov tooj xwb no. Ces kuv hais tias, tsis ua li cas mas, tsuas yog hais tias koj ho muaj kev cai kam ua, koj tsij rau rau siab ua koj thiaj laib nawb mog. No ces nws hais tias, ua li ntawd mas aib, wb nyob lig lig lawm es koj rov qab na, koj rov qab es tag kis neeg kis yog tias koj phob no ces koj mam li rov qab los dua no na. Ces kuv xav hais tias, aib, ua cas yav tag los ho tsis coj li no ne? Yav tag los mas yus yuav mus xwb mas nws tseem cheem thiab tseem rub yus tes na. Ua li cas ob peb xub no los txog los nyuam qhuav los nrog nws tham ob peb los xwb nws tseem hais tias nws tsis khoom thiab tsam tsaug tsaug zog es tag kis kawm tsis tau ntawv no. Ces xav xav ces kuv tseem muaj ib tug kwv thiab, tseem muaj ib tug kwv tuaj kawm hauv thiab ces kuv nug kuv tus kwv hais tias, me kwv, es koj ua puas paub es koj tij tus hluas nkauj es nws nyob hauv no nws puas ntxeev siab li cas no na. Ces kuv tus kwv tseem teb rau kuv hais tias, ab tij, zoo li twb tsis pom ua cas thiab na, peb nyias nyob nyias li no thiab xwb, peb twb tsis sib tham dab tsi li thiab, peb twb tsis paub li thiab. Tej nws tsis ua cas thiab pob, nws nyob nws rau ntawd thiab xwb no. Ces kuv tseem xav hais tias ntshe yog li ntawd thiab no, ces kuv tseem mus lawm. Tseem mus ces hmo tom qab los txog los nws pheej ua li ntawd, hmo tom qab los txog los nws pheej ua li ntawd ces ob peb hmo tom qab los los nws pheej ua li ntawd ces cas es hmo tom qab kawg nkaus ces kuv los ces ho tsis pom nws lawm. Ces kuv nug nws tus phooj ywg ces nws phooj ywg hais rau kuv hais tias, ab Meej, kuv xav qhia rau koj kawg tiam sis ntshai tsam koj tu siab xwb. Kuv tias, ab muaj dab tsi los mej yeem qhia rau kuv mas, tsis tu siab li os no. Nws tus phooj ywg txawm qhia rau kuv hais tias, ab Meej, koj puas paub na, koj puas paub hais tias Tsab Mim twb mus yuav txiv lawm? Kuv tias txhob dag dag li koj mas, es Tsab Mim twb sib hlub tag npaum es koj tseem txawj dag hais tias Tsab Mim mus yuav txiv thiab no los? Koj tsis ntshai tsam kuv tuag nyoos los? No ces Tsab Mim tus phooj ywg hais rau kuv hais tias, ab aib, hais tsis tiag tiag li, kuv niam dag dag koj, kuv hais tsis hais muaj qhov tseeb xwb mas, koj tsis ntseeg los koj kuj nug peb tus tij laug tod mus. No ces kuv txawm hais tias, ab koj hais tiag los hais dag na, koj tsis ntshai tsam kuv mus nug lawv, lawv hais tsis muaj li koj hais koj txaj muag los? No ces tus phooj ywg txawm hais tias, ab hais tsis muaj tiag tiag li, Tsab Mim ces hais tsis mus yuav Hmoob os, hais tsis mus nrog lawv dab laug tus tub mus sib yuav os. No ces kuv tseem xav hais tias, ab tej zaum dag xwb os. Kuv txawm mus tom ntej zog ces kuv mus nug tias, kwv, es puas yog uas Tsab Mim mus yuav txiv lawm? No ces lawv tus nus, tus kwv ntawd nws hais tias, ab, es yog kawg, peb tus muam Tsab Mim twb pais yuav txiv lawm, twb pais yuav peb dab laug lawv tus tub lawm. No ces kuv npau lawm, thaum ntawd ces kuv hauv ko taw nto plaws taub hau ces lub qub ces luaj nkaus taub twg lauj, ya ntuj xyoob ntuj ntoo tas li xwb ces tsis muaj zog los tsev li lauj. Ces lwj lwj siab ces tsav tsheb los los tsis ncaj kev li lauj, lam los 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 txog tsev ces xav npaum li cas los tsis tau, xav npaum li cas los tsis tau, hu xov tooj los hu tsis tau, hu xov tooj los hu tsis teb li ces hu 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 thaum kawg ces laib rau nws tus niam hluas xwb ces nws tus niam hluas hais tias, hais rau kuv tias, aib, peb niam laus twb mus yuav peb dab laug tus tub los, peb niam laus ob tug npawb xov tooj ces twb muab thau rau kuv tag los, peb niam laus twb tsis siv xov tooj los. No ces kuv quaj quaj tas zaj tas zog ces kuv hais tias, kav liam, tsuas yog ob niag tshav ntuj xwb ces kuv zoo zoo siab tas zog lawm. No ces kuv cia li ua ib siab los tsev ces kuv los nyob pem tsev no los yoo tau peb hnub peb hmo ces kuv yeej tsis noj ib lub mov kiag ces kuv mloog kuv lub zog ces ntaug tag ho kuv mloog kuv tej tes taw ces yeej tsis muaj ib lub zog, saib ces ntsws ntsees lawm xwb ces kuv xav npaum li cas los yeej xav hais tias mus dai tuag kiag seb yus lub siab lub ntsws puas yuav kaj no na. Tab sis xav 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 tag los xav thiab xav npaum li cas los yeej tsis zoo li ces xyov li lauj. Twb tsis pom qab yuav xaiv txoj hau kev twg li lawm thiab, lam phoom lam nyob lam phoom lam mus ces thiaj mus mus ces phoom lam nyob lam phoom lam nyob kawm tag nrho mos xya ces xav txoj hau kev twg los niam twg tag. Kuv tus me qub hluas nkauj, koj mus ua neej li cas lawm? Es kawm tag mos xya lawm xav hais tias yuav yuav poj niam los niam yuav tham tsis tau ib tug me hluas nkauj zoo zoo thiab ntxim ntxim hlub zoo li koj lawm. Txawm kuv yuav xav cuaj txoj kaum txoj npaum li cas los niam yuav tsis zoo kuv lub siab mob li os. Ces kuv niam xav xav npaum li twg los mus tsis tau li ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias txhob maj yuav poj niam, txhob maj nrhiav poj niam, vim hais tias poj niam no lub siab dub dub thiab siab coob coob, nws tsis khoom thib rau yus ces kuv ua ib siab es mus khiav ntaub khiav ntawv, mus kawm ntawv Kaus Lim, rau es kuv yuav mus ua zog nyob rau teb chaws Kaus Lim, seb puas muaj ib hnub twg es kuv ho puas yuav caum cuag luag thiab no. Ces kuv thiaj li thov nyiaj ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces tau 3 lab kim nkaus xwb. Ces kuv thiaj li nqis mus nram Vias lauj. Ces kuv nqis mus nram Vias ces mus xeem, mus kawm ntawv Kaus Lim los nyiaj tsawg tsawg tsis txaus kawm thiab lauj. Ces kuv thiaj li mus ua dam ua zog ua ib hnub ib xeem kim xwb los kuv yeej ua, ces ua ua tau ib lub xyoos txwm nkaus ces kuv laib nyiaj ces kuv mam li mus kawm ntawv Kaus Lim. Ces kuv mus kawm kawm ntawv Kaus Lim tau. Ces lub tsev kawm ntawv Kaus Lim no mas hluas nkauj nws kuj muaj coob coob kawg kiag li thiab, tiam sis ua li lawv hais os, yus twb mob siab dua ib zaug los lawm, ces yus txiav txim siab tsis tham hluas nkauj li lawm. Ces rau rau siab kawm ntawv Kaus Lim ces txog caij xeej ces kuv mus nrog lawv xeej mus teb chaws Kaus Lim. Ces kuv xeej los ho phaj thiab lauj, ces nyiaj tsis txaus thiab lauj. Lub sij hawm no ces kuv thiaj hu los rau kuv niam kuv txiv hais tias seb nkawd puas muaj nyiaj, yog hais tias nkawd muaj nyiaj no ces kuv xav txais li ntawm qhov 10 lab ntxiv es seb nyiaj puas txaus rau kuv mus teb chaws Kaus Lim no. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias me tub, koj txiv wb txom txom nyem tas zog li, es ntshe tsis muaj nyiaj pab koj li os no. Ces kuv txawm tias niam, yog hais tias txiv neb tsis muaj nyiaj pab kuv los tsis ua li cas na, ces kuv mam li nrhiav kuv xwb, seb ho puas yuav daws tau peb txoj kev txom nyem os no. Ces lub sij hawm ntawd no mas lawv kuj tseem ncua li rau lub hlis rau mam li mus no na. Ces kuv txawm xav hais tias ab, xyov kuv yuav ua li cas tseem tshuav rau lub hlis diam thiab. Ces kuv kuj mus ntxuav tais diav thiab nqa zaub mov rau lawv seb puas yuav laib nyiaj ntxiv no. Ces kuv mus ntxuav ntxuav tais tau peb lub hlis nkaus lawm los tsis laib nyiaj li thiab. Ces kuv xav xav tag ces kuv hais rau tus laus pav hais tias laus pav es kuv thov koj thiab es thov koj qiv 10 lab nyiaj rau kuv ntxiv rau kuv es kuv mus teb chaws Kaus Lim los kuv mam li them rau koj no. Ces tus laus pav ntawd ces tus txiv ces ua luam tshuaj loj loj ces tus txiv mus raug nkuaj lawm ces tshuav tus niam xwb no ces, ces tus niam thiaj siab zoo na yom. Ces tus niam thiaj tias me tub, yog hais tias koj ho xav tau 10 lab nyiaj xwb no los ces niam tais mam li muab rau koj. Es yog hais tias koj mus teb chaws Kaus Lim los yog hais tias tau no los ho rov qab tshoov rau niam tais, ho yog hais tias tsis tau no los yeej tsis ua li cas li na no. Ces kuv thiaj li tau qhov nyiaj ntawd ces kuv thiaj li mus teb chaws Kaus Lim lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd lauj ces kuv tau nyiaj coj mus khiav ntaub ntawv hla rau teb chaws Kaus Lim ces kuv mus ua zog rau teb chaws Kaus Lim tau tsib lub xyoos nkaus. Ces lub sij hawm thaum ntawd peb ua xam nyas mus teb chaws Kaus Lim ces mus tau tsib lub xyoos na. Ces tau tsib lub xyoos ces kuv los ces, lub sij hawm thaum ntawd yog kuv tsis yog tus qub li lauj. Nyiaj los ua li lawv hais ho khaws tau ntau me ntsis me ntsis lawm thiab ces kuv los poob nthav rau teb chaws Nplog no ces kuv los txog ntua tom uas hab xwb ces kuv twb qhib kiag ib lub Prado tshiab tshiab lawm. Ces kuv xav hais tias kuv niam thiab kuv txiv txom nyem ces kuv yuav ib lub tsheb tag ces kuv ho los ua ib lub tsev, ces coj kuv niam thiab kuv txiv peb mus nyob nram Vias xwb no na. Ces kuv yuav lub tsheb tag ces kuv los txog tom Mab Phav ces kuv los pw ib hmo ces tag kis kuv mus nug nug av rau ub rau no ces ho tau ib qho av thiab ces kuv los mus ua tau ib lub tsev ob xab nyob rau ntawm qab tab laj ces kuv thiaj li los tos kuv niam thiab kuv txiv nyob rau toj siab no los mus nrog rau kuv nyob rau pab nram nroog pab nram Vias Cas no lawm. Ces ntuj, kuv me nkauj Hmoob, tiam sis me neej no koj mus ua neej li cas lawm? Kuv lub me neej es niam txom txom nyem es koj thiaj tsis kam yuav kuv es kuv niam pem peem los txog hnub no, nyiaj txiag los kuv twb muaj txaus siv lawm, los kuv nplooj me siab haj tseem nyoos tsuj tsias mob tsis txawj zoo vim txoj kev nco koj xwb os me nkauj Hmoob. Es kuv zaj dab neeg ces kuv muab tham los txog txij no lawm xwb. Es yog hais tias leej twg tau hnov thiab tau mloog lawm no los thov ho pab nias like, nias share, nias subscribe pub rau kuv thiab, txhawm rau kuv tham zaj tom ntej no los peb sawv daws thiaj li yuav tau mloog tsis ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws xwb. Muaj lus ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.